Бё. Бё. Бёби. Спектакль азьын егит артистъёс интервью уг сёто, осконзы сыӵе, ужзы уз пӧрмы. Но соин ӵош камералэсь уг палэнско. Ижкарын соос нырысетӥ бадӟым ужзэс пукто. Шӧдӥське, егитъёс сюлмасько. Угось туннэ соосты дунъяны матысь адямиоссы, эшъёссы, чыжы-выжыоссы лыктӥзы. Малпаськом, калык люкаськоз, тыраз зал, малы ке шуоно, ньыль ар ӵоже соос, калык витиз ни соослэсь, маке пӧрмытозы шуыса, ну, учком ни, ма лэсьтӥзы, ма вайизы милемлы. Шумпотон со. Занавес усьтӥськиз. Сцена вылын 18 егит актёръёс, 18 выль ымныръёс. Удмурт театрын соосты кема возьмазы. Берпуметӥез выль состав 10 ар талэсь азьло театре вуэмын. Милям егитъёсмы ӧй вал ни берло дыре, туж ми соосыз возьмаськом ини, егит кужымез, егит задор мылкыдэз театрамы. Соин ик туннэ тани возьматом, учкоды, кыӵе задор мылкыдын соос шудо, и вань спектакльёсамы ик каллен-каллен соосыз пыртом. Егит артистъёс пӧлысь котькудӥз аспӧртэмлыко, котькудӥз пӧртэм рольёс шудыны быгатэ. Ваньмыз со лыдъянтэм репетициослэн, уинозь дышетскемлэн емышез. Туж зависит от педагога и режиссёра. Со тыныд визьнод сётэ ке, мар ай, подталкивает ке к роли, со тыныд капчи сётӥське. Соос, если тыныд как бы тазьы наотрез карисько ке, тыныд роль но секытгес сётӥське кадь, вот шуом. Но ми умой ужам, малпасько, мар ке но пӧрмиз дыр шуыса. Пӧрмиз умой. Спектакль бере быдэс зал султыса ик кема зол-зол чабиз. Озьы бере, егитъёслэсь ужзэс учкисьёс умоен дунъязы. Мукетсэ ужзэс адӟыны луоз 26-тӥ инвожое. Артистъёс Шекспиръя гужем уе вӧтан диплом ужзэс возьматозы. Надежда Николаева, Дина Ворончихина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.